TMTV channel torfóttun aijja 25 tarík September 2022 roibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanot lorai soledde elakat Bormar zalem military ókkole honó baza nai de Rohingya musolmanor farar mazé dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mari Rohingya musolman ókkolore nuksan gorér, Rohingya musolmanor gór ókkol fura diya cúru goijjé. Bormar mamlare UN or Security Council ottún honó ekkeda mozbutor sáte action lodde iínore dehá no zadde, iínor babote beca beci dil hóraf óiye. En hoiyóre Malaysiar Prime Minister e UN or conference ot tokorir goijjé de time or mazé boyan goijjé. Ukraine ore duniyaiye modot gorédde héndilla Bormar public ore kiyólla modot no gorér en hoiyóre East Timor buli hoiyóre dec asé de yíanor president e UN or conference ot tokorir goijjé de time or mazé boyan goijjé. National Unity Government or nomainda ókkol loiyóre ASEAN or dece boithokot boiyóre mocuwara no goríbolla Bormar military r foreign minister Wenna Mo Lwin e Cambodiar foreign minister ore aroz goijjé. Bormar mamlare UN or matáte faisala goríbolla buliyóre kucíc gorér en hoiyóre Amerikar foreign minister or office or torfóttu Derek Chollet e boyan goijjé. Racia de Ukraine or dormiyanot lorai soledde elakar mazé arre military ókkol estemal goríbo en hoiyóre Raciar president Putin e elan goríyóre baade ehón Raciar zaga bo zaga mazé Racia Putin or muhalef public ókkol rastat neeliyóre hortal gora cúru goijjé. Amerikar foreign minister Antonio Blinken adde Cinar foreign minister hítara dunúizon UN or conference soledde time ot sira gorí dol óiyore Taiwan adde duniyar cántir mamlar babote mocuwara goijjé en hoiyóre Amerikar foreign minister or office or torfóttun elan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tafsiror sáte boyan gora zaibo. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onora añárar hóborore fúnor, hár uggwá Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aroz gora zar. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi adde military r dormiyanot lorai soledde time or mazé honó baza nai de Rohingya musolmanor farar mazé Bormar zalem military ókkole dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre Rohingya musolman ókkolore nuksan gorér, Rohingya musolmanor fara ókkol fura diya ehón cúru goijjé. Butidongor elakar mazé Tappai Tong buli hoiyóre fara asé de yíanot September or 23 tarikot binna 7 baze Bormar zalem military ókkol zaiyóre dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol beca beci maijjé. Héndilla dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya gura fua duwa gail óiye. Bormar zalem military ókkole fara híyanor mazé zaiyóre terrorist sontrasi mamla gorí dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya faijja manúic beggún ehón fara híyan sáriyoré Butidongor tounor mazé aigiyói. Ar motto September or 23 tarík raitor 9 baze zaiyóre fara híyanor mazé oindórai fura diyé en hoiyóre elaka híyanottún murubbi uggwáye boyan goijjé. Bormar military ókkol zaiyóre fara híyanor Mog farare fura diyé, kintu Rohingya musolmanor fara fura diyé né náki no de yíanor babote saf saf goríyore hóbor fa no da. Rohingya musolman duizon zohóm óiye de hín gura fua uggwá beca beci norom óiye de hítare ehón Mongdu dhaktorhánar mazé dabai gorér en hoiyóre fara híyanor Rohingya murubbi uggwáye boyan goijjé. Fua híba fundor mangulattún Bormar zalem military dhoóñr dhoóñr hás átiyar maijjé de hínor gula foijjé. Gula foriyóre háddin mazé nuksan óiye. Háddin dabai goré de dhaktor Butidongor mazé nai de hétolla buliyóre fua híbare Mondur mazé aníyore dabai gora forer en hoiyóre Rohingyar murubbi uggwáye boyan goijjé. Bormar mamlare UN or Security Council or torfóttu mozbutor sáte action lodde iínore dehá no zadde iínor babote beca beci dil hóraf óiye en hoiyóre Malaysiar Prime Minister e September or 23 tarikor mazé boyan goijjé. Amerikar New York UN or mazé conference soledde time ot híbaye tokorir goijjé de héçe Bormar mamlar babote yó héndilla boyan goijjé. UN or Security Council or mazé hámicalla fañssan veto wala dec asé de Cina, British, Amerika, France, ine veto power ore mone zendilla mone hoó héndilla estemal gorónor zoriya duniyar honó ekkán mamlare UN or Security Council ottún faisala gorí no farer, en hoiyóre Malaysiar Prime Minister e tokorir goijjé de time or mazé boyan goijjé. Bormar mazé democracy wafes aníbolla, Bormar mamlare faisala goríbolla ASEAN e fañssán corot elan goijjé de híinore Bormar military hukumote no manedde, hétolla buliyóre híinore cancel gorónor zorurot, en hoiyóre Malaysiar Prime Minister híbaye tokorir goijjé de time or mazé boyan goijjé. Bormar public ókkolore Ukraine or dóil kiyólla modot no gorér en hoiyóre East Timor buli hoiyóre dec asé de, híyanor President Mister Jose Ramos Horta hoóde híbaye September or 23 tarikot UN or conference goijjé de time or mazé sual foida goríyóre boyan goijjé. Bormar public ókkolore sára duniyaiye félai eriyóre háiccata gorí táikke en hoiyóre híbar tokoriror mazé boyan goijjé. Ehón duniyaiye Ukraine or mazé ehónor gom gom hás átiyar ókkol diyóre modot gorér. Ukraine or public ókkol loráir zoriya duk fadde híinore yó sára duniyaiye zendilla fare héndilla joldittú joldi modot gorér. Kintu Bormar public ókkolore Ukraine ore modot gorédde héndilla kiyólla no gorér en hoiyóre híbar tokoriror mazé boyan goijjé. Bormar mazé bekosuri public ókkolore Bormar zalem military hukumote lattat terrorist sontorasi mamla gorí zulum gorát mari félat asé en hoiyóre híbaye elan goijjé. Bormar mazé ehón soledde fosad iín atarafor decor security lla buliyóre dhoóñr ekkán challenge boni aiyér, mamla beca beci hótara ói aiyér en hoiyóre híbaye September or 23 tarikot UN or conference goijjé de time or mazé boyan goijjé. East Timor President Jose Ramos Horta hoóde híbaye yó Aung San Suu Kyi dóil Nobel bokcíc faiyé. Ekahór mazé 77ttor UN or conference goijjé de time or mazé Raciaye bekanuni Ukraine ore hámla gorí lorai saladde iínor babote becicca dec ókkole condemn goríyóre boyan goijjé. UN or torfóttu Bormar mamlar babote mocuwara dibolla buliyóre SAC-M buli hoiyóre komiti bañdí diyé de híbar torfóttuno duniyaiye Ukraine or public ókkolore modot gorédde héndilla Bormar public ókkolore yó modot gorí zaibolla buliyóre aros goijjé. National Unity Government or nomainda ókkol loiyóre ASEAN or dece boithokot boiyóre mocuwara no goríbolla buliyóre Bormar military r foreign minister Wunna Maung Lwin e boyan goijjé. Bormar mazé ehón sófor goijjé de Cambodiar dui lombor foreign minister Doctor Kung Phoak hoóde híbar loiyóre Bormar military r foreign minister Wunna Maung Lwin e dol óiye de time or mazé September or 23 tarikot héndilla aros goijjé. ASEAN or dec ókkole National Unity Government loiyóre boithokot boiyóre mocuwara gorédde iín no fán Cambodiar torfóttun mana gorí zaibolla buliyóre yó Wunna Maung Lwin e aros goijjé. Malaysiar foreign minister Saifuddin Abdullah ye National Unity Government or nomainda ókkol loiyóre Amerikar New York mazé sira gorí dol óiye de iínoré yó kenkua gorí en hoiyóre Bormar military r foreign minister Wunna Maung Lwin e boyan goijjé. UN or SAC-M komiti adde ASEAN or parliament member ókkolore Bormar mamlare faisala goríbar babote National Unity Government or usótokkar nomainda ókkol loiyóre boithokot boiyóre mocuwara goríbolla buliyóre aros gorér. Amerikar hókumote Bormar military r hókumotore UN or matate aró bec goríyóre pechat dibolla buliyóre kucíc gorér en hoiyóre Amerikar foreign minister or office or torfóttun Derek Chollet e boyan goijjé de yián AP News or mazé leikké. Power ore hári loi de military r hókumote democracy lla kucíc gorédde hásti sair zonore fáñci di mari félai de iínor babote adde Eskulor mazé hámla goríyóre gura fuain só 13 zon manúic mari félai de iínor babote Amerikar foreign minister Derek Chollet e beca beci mozbutor sáte condemn goijjé. Aiyédde bosór Bormar military r hókumote bút goríbo hoódde ibá honó bút no, sára duniyare bahana gorí dehádde hétolla buliyóre bút híbare duniyar honó dece kobul no goríbolla Amerikar foreign minister híbaye aros goijjé. Híte National Unity Government or nomainda ókkol loiyóre sira gorí dol óiye de héndilla Bormat hátiyar dóijje de bacinda ókkolor nomainda ókkolor dhái loiyóre yó online or uore meeting gorí mocuwara goijjé en hoiyóre Amerikar foreign minister or office or torfóttun boyan goijjé. Bormar mamlare UN or Security Council ottún faisala goríbolla buliyóre kucíc goré, kintu veto power asé de dec ókkole veto mariyóre ek eza Bormar mamlare fáisala goittó no dedde iínoré sailé UN or Security Council or torfóttuno Bormar mamlare hoddúr gorí faribó de iínor babote híbaye báfa foribó en hoiyóre elan goijjé. Raciyaye teng goijjé de Yukreinor sairgán elakar mazé asé de pablik ókkol Raciyar hókumotor matáte táibo de yiánor mazé razi ne náki naraz, iínor babote pablikor moncáre loiyóre goto cúkkurbare lóti cúru gorí mongolbar foijjonto Raciyar hókumote bút gorédde iín ekkeda duniyare bahana gorí dehádde en hoiyóre Yukrein adde fosím mulluke boyan goijjé. Raciyaye teng goijjé de Yukreinor Luhansk, Zaporizhzhia, Donetsk, Kherson buli hoiyóre zaga asé de híinor pablik adde refuji ókkol asé de híin beggúnune bút dibar ejazot asé en hoiyóre Raciyar hókumotor torfóttun elan goijjé. Fosím mullukor dec adde Yukreine mamla iín sára duniyar kanunoré violation gorédde héndilla en hoiyóre boyan goijjé. Zaga híinor mazé kanun mozin Yukreine bút gorí fare de, Raciyaye bút goríbar ejazot nái en hoiyóre EU torfóttu securityr babote zimmadar asé de zimmadar uggúaye boyan goijjé. Ehón elaka híinor mazé ziín niki pablik ókkol asé híinoré bút no diyóre zaga híinottú loittó no der. Bola zuriyóre ehón Raciyaye hítarattú bút lor. EU Secretary Jens Stoltenberg-e boyan goijjé de héçe Raciyaye bút gorédde iín hodún bahana dehái banauthi gorédde hétolla buliyóre híinoré juab dedde hé hísafe Yukreinore aró larair hás átiyar ókkol bicí gorí modot goríbo en hoiyóre goto cúkkurbare boyan goijjé. Raciyaye ehón noiya military ókkol dola goríyóre larai solodde elakar mazé estemal goríbo en hoiyóre elan goijjé de híinottún basibólla buliyóre ehón Raciyar youth ókkol decóttun házar házar atarafot decór mazé border fari dáiyóre zargói. Yukreinor larair mazé Raciyar military ókkol becá bicí nuksan óiyore baade ehón arren military ókkol estemal goríbo en hoiyóre goto budbare Raciyar TV channelor torfóttun elan goríyore baade ehón Raciyar youth ókkol atarafor decór mazé becá bicí dái zargói. Mamla iínor babote Uropar dec ókkolottún atarafor decór securityr uore nuksan aiyér en hoiyóre boyan goijjé. Hétolla buliyóre Raciyar manúic ókkol Uropar decór mazé aái no fare fán border bon gorí dibolla buliyóre Raciyar hókumotoré aros goijjé. Jarmanir torfóttun ziín niki manúic dái aiyér híinoré halotor uore saiyóre hítararé sára dibo en hoiyóre boyan goijjé. Raciyaye Yukreinore hámla goríyore larai salaiyé de mamla iínor babote Raciyare sára duniyar torfóttun sáza dibolla, larair hótifurun dibolla héndilla fañssán corot loiyóre Yukreinor president Zelenskiye demand goijjé. Ehón Raciyaye Yukrein adde Raciyar dormiyanor mazé larai solodde zagat arren military ókkol estemal goríbo en hoiyóre elan goríyore baade Raciyar zaga bo zagar mazé Raciyar president Putinor mukálef pablik ókkol rasta neeliyóre hortal gora cúru goijjé. Héndilla hortal goredde thaimor mazé Raciyar fulice ehón 1300-or uore manúic ókkol dóriyóre bon goijjé en hoiyóre Raciyar mazé insanor hókolla ham goré de tonzim uggúar torfóttun boyan goijjé. Amerikar Foreign Minister Antonio Blinken adde Cinar Foreign Minister hítara dunízon Amerikar New York UN-or conference soledde thaimor mazé goto cúkkurbare sira gorí dol óiyore duní decór mamlar babote mocuwara goijjé. Ehón Cina adde Amerikar dormiyanor mazé Taiwanor mamlar babote becá bicí fosad soledde thaimor mazé duní decór tallukatore kúli rakón zorurot en hoiyóre hítara mitin goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Atarafor dec adde sára duniyar sikuritir babote Taiwanor mamlare cánti gorí faron becá bicí zorurot en hoiyóre Amerikar Foreign Minister Antonio Blinkene boyan goijjé de yián Amerikar Foreign Ministeror ofisor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Ned Price-e boyan goijjé. Osé zodi Cinaye Taiwanore hámla goille, Amerikaye Taiwanor fúañti sát diyóre Cina loi defa gorí larái salai zaibo en hoiyóre Cinare húciyari di baade Cina adde Amerikar dormiyanor mazé becá bicí dhoóñr fosad soli aiyér de thaimor mazé Amerikar Foreign Minister adde Cainar Foreign Minister hítara dunízon Amerikar New Yorkor mazé sira gorí dol óiyore héndilla mocuwara goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.